Ya'ahowu Ono Niha. Da tafondrondrongo gamaedola ndra satuada föna, lamane, "He ana'a he firö, lö tedou wa'a'usö na itörö alitö." Orang yang teguh dengan pendiriannya tak akan goyah meskipun hadapi banyak tantangan. Hiza me hino-hino dölagu, ubözi dalu zökha ba ndru'u, ufaligoi ba'e ba hogu geu, ukhamö wolangi gelefu, ukhamö ba hohou gewu-kewu. Hiza me no atua alau nawu, u'usu lada lö aetu, ufelai nasio lö mangulu. Berusahalah selagi masih muda dan kejarlah mimpimu selagi ada waktu. Hulö mufanöi dawo danö, ifuli-fuli ia tou. Ibarat orang yang keras hati, tidak mau berubah dan tidak menerima saran dari orang lain. Alaŵa luo afeto duo, aisö nidanö mbanio. Jangan menunda-nunda, bertindaklah cepat selagi punya kesempatan. Kauko ba hili, kauko ba ndraso, faolo ndra'ugö ba ufaolo göi ndra'o, fa'aozu ita fao-fao. Kalau kita saling menghargai dan hormat, kita pun bisa kerja sama. Si manö gamaedola ndra satuada föna, ba na so ginötö ba zi so miföna, ba tafuli tatohu-tohugö. Ya'ahowu Ono Niha.